che maitei rory ndéve g̃uarã, che roryetépe ikatu haguére péicha ñañembyatymi jeýma ñakomparti hag̃ua ñandivekuéra ko ñande Ru ñe'ẽ porãite. Rofelicitase porque nde siempre ekomparti ko Ñandejára ñe'ẽ porãite heta ñande rapichándi. Iporã ko ko'ã mba'e ñakomparti ikatu hag̃uáicha jaje ñamyesakãmiéve Ñandejára propósito ñande rekovépe g̃uarã. Ko Génesis 30, 31 al 34 ningo omombe'u ñandéve la Jacob oñemoĩ amoguare peteĩ ñe'ẽme la isuégrondi, la isuégro Labán ndive. Ha he'i ñandéve péicha versículo 31 al 34. Labán he'i, Mba'épa ikatu ame'ẽ ndéve, mba'épa ikatu ame'ẽ ndéve? Jacob he'i, Ndaipotái reme'ẽ chéve mba'eve. Apytáta gueteri añangareko ndéve nde ovechakuérare, ñañemoĩramo peteĩ ñe'ẽme. Ko árape tahasa nde ovechakuéra apytépe ha taiporavo che mba'erã umi ovecha ra'y hũva ha kavara ra'y iparáva, ha ta'upéva pe che rembiapokue repy. Reipota vovénte ikatu reju rema'ẽ che ovechakuérare. Rejuhúramo ijapytepekuéra kavara ndaiparáiva térã ovecha nahũiva, ikatu ere amonda hague ndehegui. Labán he'i, Iporã, jajapo upéicha. Ko'ápe la suegro ha yerno oñemoĩ peteĩ ñe'ẽ. Jacob ndokovraséi mba'evete, Labán ndoipotái oho la iyérno, pórke Jacob rupive ohupyty ha'e heta jehovasa. Sin embargo, Jacob nomba'aposéma ijupe g̃uarã avei. Ha ko'ág̃a Labán he'i chupe, Mba'épa ikatu ame'ẽ ndéve? Ha natekotevẽi epaga chéve ni un centavo. Aiporavóta che umi ovecha hũva ha umi kavara ra'y iparáva, umíva che la che suéldota. Ha upe árape oñemoĩ hikuái peteĩ ñe'ẽme. Ha he'i inclusive Jacob, Rejuhúramo ovecha ndaha'éi ahũva ha kavara naipitĩtĩva, quiere decir que che peteĩ mondaha. Ha upéva upe ñe'ẽme og̃uahẽ hikuái oñemoĩ peteĩ acuerdo. Ajépango iporãite ñande ko yvy ape ári la ñañemoĩ de acuerdo como familia. Heta vésengo la yerno, suegro nañañontendepái o nuera y suegra umícha, ajépa. Sin embargo, iporãite ãgo ko Jacob ha Labán ojapoháicha ñañemoĩ peteĩ ñe'ẽme como familia, ikatu hag̃uáicha Ñandejára ñanderovasa. Ñañeha'ãkena che angirũ ñañemoĩ peteĩ ñe'ẽme, ikatu hag̃uáicha jahupyty káda día pe Ñandejára jehovasa, pórke upéva ha'e la ome'ẽséva ndéve ha chéve. Jajapónteke upéicha ikatu hag̃uáicha oho porã ñandéve ko ára. Añuã guasu ndéve g̃uarã ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.